Buenas tardes, doctora. Buenas tardes, compañeros. Bueno, vamos. Protocolo para la determinación de la presión arterial sistólica y diastólica por el método auscultatorio. La oclusión parcial de la arteria braquial determina un flujo turbulento en dicha arteria, lo que se conoce como sonido de Crocó. La detección del primer sonido al ir disminuyendo la presión en el manguito se toma como valor de la presión arterial sistólica. La desaparición de los sonidos al dejar de estar ocluida la arteria braquial se toma como el valor de la presión arterial diastólica. La presión arterial sistólica y la presión arterial diastólica con este método siempre están ligeramente infravaloradas. Hacer disminuir la presión del manguito de forma lenta es fundamental para disminuir el error de medida de la toma de la medida. Procedimiento utilizado para medir la presión arterial. El sujeto al que se le va a realizar la medida de la presión arterial debe estar en reposo, sentado y relajado, con el brazo extendido como se muestra en la figura. 2. El manguito del esfingomandómetro se colocará en el brazo derecho a unos 5 centímetros por encima del codo. El pulso braquial se prepara con el estetoscopio en la fosa antecubital. La persona que va a realizar la medida debe colocarse cómodamente al lado del sujeto y debe colocar el manguito y colocarse el estetoscopio. Se debe comprobar el rosario y tocar ligeramente el diafragma del mismo y oírlo con intensidad. 5. El diafragma del estetoscopio se coloca sobre la arteria braquial y el espacio entre el manguito y el pliegue de la articulación. En este momento no se debe escuchar ningún sonido. El manguito se debe inflar con rapidez hasta alcanzar una presión de unos 160 milímetros de mercurio. Posteriormente se debe escapar aire del manguito al abrir la válvula del escape. La pérdida de presión del manguito se debe realizar muy lentamente a unos 5 milímetros de mercurio por segundo. Cuando la presión del manguito se encuentra ligeramente debajo del valor de la presión arterial sistólica, se escucha un latido de la arteria braquial a través del estetoscopio durante la sístole. El valor de presión del manguito se notará como el valor de la presión arterial sistólica, aunque debe saber el estudiante que este valor es de por sí ligeramente inferior al valor real de la presión arterial sistólica, ya que hace falta que haya algo de flujo de sangre para poder oír el latido de la arteria braquial. 7. El sonido que se escucha en la arteria braquial se debe al flujo turbulento generado por la sangre a través de una arteria parcialmente ocluida. Estos sonidos se conocen como el nombre de los sonidos de Crocó. 8. Posteriormente se deja escapar más aire del manguito para hacer descender la presión del oído. Percibirá a través del estetoscopio los sonidos de Crocó de distinta intensidad debido al flujo de la sangre a través de una arteria constreñida. Llega un cierto momento que en el manguito tiene un valor inferior al de la presión arterial sistólica, se dejarán de oír sonidos en el estetoscopio, ya que la arteria braquial no se encuentra constreñida en ninguna fase del ciclo cardíaco. 9. En el momento que dejan de oírse los sonidos de Crocó es cuando la presión del manguito es ligeramente inferior a la presión arterial diastólica y se notará como valor de la misma. 10. Y el último paso es el sujeto debe reposar durante 5 minutos antes de que pueda realizarse una determinación de la presión arterial y hasta se lo ratio. Bueno, ahora tenemos lo que son los valores de presión arterial normal y patológicas. Sabemos que la medición de la presión arterial es importante para indicar la hipertensión o hipotensión en una persona, ya que estas patologías son consideradas severas. Ya primero tenemos el rango de hipotensión, que sería la tensión baja o presión baja, que se da cuando los niveles de la sistólica es inferior a 80 y o la distólica inferior a 60. Lo normal sería la sistólica entre 80 u 120 y la diastólica entre 60 y 80. Luego tenemos la prehipertensión. En este nos indica que la sistólica está entre un 120 y 130 y la diastólica entre 80 y 89. Luego seguidamente tenemos la hipertensión de grado 1. Esta nos indicará que la sistólica estará entre 140 y 159 y la diastólica entre 90 y 99. Seguidamente tenemos la hipertensión de grado 2. En esta la sistólica es superior a 160 y la diastólica superior a 100. Y por último, de entre las patologías tenemos la crisis hipertensiva. Esta nos indicaría que la sistólica está por encima de los 180 milímetros de mercurio y la diastólica superior a 100. En este tipo de casos se recomienda acudir urgentemente al médico.